Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аслан Бжьаниа идикылеит Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәаларшәара иазкны Ҭырқәтәыла имҩаԥысыз алахь еиқәҵаратә усмҩаԥгатә иалахәыз Аԥснытәи аделегациа. Фазиль Искандер ирҿиамҭақәа ргәаладыршәеит Иван Папаскир ихьыӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәаларшәара иазкны Ҭырқәтәыла Кефкен имҩаԥысыз алахь еиқәҵаратә усмҩаԥгатә иалахәыз Аԥснытәи аделегациа. Дара Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит уаҟа инхо аԥсуаа ҳмилаҭтә культура аиқәырхара ишазҿлымҳау, Аԥсныҟа имааз ҳреспублика аҭаарақәа ҭакыс ишрымоу. Аԥсны Ахада иҳәеит ҳџьынџьуааи ҳареи ҳабжьоу аимадарақәа рырӷәӷәара еснагь ацхыраара шазыҟаиҵо. 19-тәи ашәышықәсазы аҭыԥ змаз ахырҵәара ҳмилаҭ рзы трагедиа духеит, уи иахҟьаны рҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҟәган зықьҩыла ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ахырҵәара иақәдыршәаз ҳџьынџьуаа ргәалашәара амш азы Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәыла иҟан. Дара ҭааит ҵыԥх Кефкен иаадыртыз абаҟа, имҩаԥысит ҳдиаспора ахаҭарнакцәа злахәыз акымкәа аиԥыларақәа. Уаҟа ирбаз, ираҳаз атәы ҳтәыла ахада изеиҭарҳәеит. Иазԥшуп аиҳабыра рганахь хаҭала шәаргьы шәнеира гәахәарас ишрыдыркыло, шәаҭааирц Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аҳәара ҟарҵоит, уҩыза алшара шәоур. Ҳџьынџьуаа еидызкыло убри арыцхәгьы, насгьы уи аҭыԥ аҿы, иԥшьоу аҭыԥ аҿы уа ҳхы алаҳархәеит. Уа ҩыџьара ақәгыларагьы мҩаԥысит, уи хәыҷык Кефкен аҟәара инамаданы рактәи аҭыԥ аҿы уи анышәынҭра уа зқьҩыла ишырҳәо ала, зқьыла ҳџьынџьуаа анышә иахьамадоу, уа имҩаԥысыз агәалашәараҿы Аҩӡба ҳаҭыр зқәу Валери дықәгылеит. Ҳаззыҽхәо иахьа ҳдепутат Ҭалих Хәатышә иҟоу уа Ҭырқәтәыла иреиҳау апарламентҿы далахәуп, уигьы далахәын, нас иара Қәаџьаиа Измит иаҵанакуа адепутатцәеи ақалақь аиҳаби рхы аладырхәит, убра ажәа ирҭеит Давид Ҷыҷыа-иԥа. Рылаӷырӡ аазгьы уаҩы зегьы ҟалеит, избан акәзар, убас ихааны, убас иԥшӡаны Давид Ҷыҷыа-иԥа ргәаҵаҟынӡа инеирц аҟынӡа ажәақәа иԥшааит. Аухаҵәҟьа ҳаннеиз, Сҭамбултәи адернеқь аҿы еиқәшәара ҳаман, ҳара ацҳаражәҳәаҩ иаҵанакуа Генкослу ҳаззырҳәо Сҭамбул Таксим аҿы 50 минуҭ инареиҳаны аиҳабы аделегациа идикылаз ҽаҳцәажәаны, нас ҳарагьы ҳгәаанагара иаҳәаны абас имҩаԥысит. Дареи ҳареи ҳагәҭыхақәа иахьеиԥшу рацәоуп. Дара гәаҟрас ирымоу, ҳаргьы агәҭыхас иҳамоу, еибаҳҳәаша рацәоуп даараӡа. Еиҳарак сара исыдыскылаз, шамахамзар сыԥсуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, иара хәыцрас имоу, абри иара ишьа иалоуп, идеалоуп, уи иара ицәыримгар ҟалаӡом, абра иабацәа Аԥсынтәи иалыхәхәа Ҭырқәтәыла ишцаз. Аҿарагьы иара иазхәыцуа ауп. Ҳара абра ҳанцәажәо аԥсуаа ирмарианы иаҳҳәоит, убри иаадыруоуп иацу шаҟа гәҭыхақәа цәырнаго аԥхьаҟа. Ауаҩы дыхҵәаны даароуп. Арҭ знык ахҵәара рықәшәахьеит, даҽазнык рыхҵәара шԥаҟало? Даараӡа абри ус дууп. Нас дара ҳара ҳаиԥыло, арахь аҿар аауа, ҳа ҳҿаргьы уахь ицо, ара Аԥсынра иалаԥшра, ргәыбылра, ркырагьы, нас дара ирыӡбароуп. Ирҭаху, ирҭахым уара анхара. Ари зегь ҳамацара иаҳзыӡбаӡом. Ҳара иаадыруазароуп. Иахьа аԥсуаа ҳразҟы зыӡбо ҳҳәынҭқаррак ыҟоуп. Аԥсуаа шаҟа ҳамч ду жәбоит, аурыс иҳәынҭқарра, аҭырқәа иҳәынҭқарра. Убри аҟынтә, абри азҵаара анцәырааго, даараӡа ҳазхәыцны, уи убраҵәҟьа сахьықәгылозгьы исымҳәар амуит. Абырҵкала икылыхны ҳажәа ахьцо, абри ушьҭан иаҳԥырхаганы џьара ҳус ҿаҟәаны иҟанаҵар ҳәа абри ҳазхәыцроуп есқьынагьы. Убасгьы Аԥснынтәи ицаз аделегациа идикылеит Ҭырқәтәыла иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ. Аурыс ҳәынҭқарра аконсул Сҭамбул ҳаниԥылоз, уи гәахәарыла ҳаидикылеит, ацәажәара бзиа ҳабжьан. Ҳаргьы иаҳҳәеит, ауруси аԥсуааи ҭаарых даҟьақәа зеиԥшраз, 19-тәи шәышықәса ианеиқәаҵәазгьы ыҟан, аха нас аҽшаԥсахыз, 20-тәи шәышықәса, 22-тәи шәышықәса. Иахьа аилымамкаара иҟоу абри асоциалтә даҟьақәа рҿы иҩу, егьи ҳара ара зегьы ишаҳҭахым, уи ирбартә еиԥш, ираҳартә еиԥш ҳаицәажәеит. Иахьа дыкқәа ыҟан абра рделегациа ыҟоуп, урҭгьы срацәажәон. Урҭгьы убри проблема дус ирымоуп. Ҳара иахьа иаадыруазароуп ҳанцәажәо, ҳажәа ахьхоу, убри алҵшәа зеиԥшрахо, ҳажәлар ирыхәо, ирԥырхагахо. Абри есқьынагьы ҳазхәыцлароуп. Ахырҵәара иахҟьаны ҳџьынџьуаа атәым дгьыл аҿы арыцҳарақәа рацәаны ирхыргеит, аха иахьыҟазаалакгьы рыԥсадгьыл абзиабара рыцуп, ҳмилаҭтә культура аиқәырхара гәыҵхас ирымоуп. Абри аибашьра аазхазгаз абарҭ аҷкәынцәа, иашаны анцәа умҳәан, ауаҩы анцәа иҟаимҵааит, аха абыржә ҳаиарҳәар, ҭаҳцәала абри аан еиҭабжьра шьҭырхуеит, уи нас ижәбеит, убраанӡа абас цәгьала Аԥсны азыҳәан рҽыршьуеит, гәык-ԥсыкала цәа иҟоу, рыцҳарас иҟоу, ами рбызшәа, егьи уамашәагьы убаратәы излаҟамлеи, иахьа уажәраанӡа нас 160 шықәса абри рбызшәа ахьынӡеиқәдырхаз. Абиԥара аиҳабыра абжьаратә урҭ ицәгьаӡам, хар рымаӡам, абас еиԥш иҟоуп. Нас акызар убас рҳәеит, уа ансамбль еиҿкааны ирымоуп. Абри Валера Таниа, нас дыжәдыруеит уажәы аҳәынҭқарратә ансамбль аиҳабы, убри даныҟаз, ииааӡаз иҵаҩы, иахьа убри ансамбль еиҿкааны абра иҟоуп, ҳнеир ҳҭахуп Аԥсныҟа, нас абас убри ирҳәеит, даҽакы рҳәеит, абарҭ ақыҭа хәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа, убарҭи, абра, уахь дара аԥхьара рырҭар рҭахуп, абри ҳа ҳтәқәеи абас аибабара ҳәа. Аполитикатә партиа иакәу Аԥсны Очамчыратәи аҟәша аиҳабы Вахтанг Кәарацхелиа 10 шықәса раԥхьа Ҭырқәтәыла даҭаахьан, усҟан еиԥш иахьагьы игәаҵанӡа инеины еиҭеиҳәоит иибаз иаҳаз. Уажә ҳара ҳаныҟаз, убра издыруазгьы, Кәтолгьы инеихьоу, Кәтол инхо ажәлақәагьы, уа Махариа даауп. Кәтол Махариа арӡлагарагьы ҭагылоуп, 20 шықәса раԥхьа дааны даан, иара уи ибахьеит. Сыкәтолтәуп анысҳәа, ҳаӡлагара ус аума ҳәа дҵааит. Изхысҳәаауа. Убырҭ ирҳәо убриоуп сара лкаас иаасҭаз. Дара рыдкылара ҳалшозар, досу иахьынтә ицаз рқыҭақәа рахь агьежьра, ақалақь акәӡам, рқыҭақәа рахь агьежьра рҭахуп. Убри игәоуҭаратәы ауп. Нас аҭырқәа идгьыл аҿы шәара шәазхәыц, аԥсуагьы иман, иарбан цәанырра узаанаго, убри убра еидырҳәеит. Абас алахь еиқәҵареи агәырӷьареи зцыз аиԥыларақәа ҳаман. Иҭабуп ҳагәра ганы ҳахьышәышьҭыз, ҳашьцәа ҳбеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа нхоит Шьамтәыла, Иорданиа, Германиа, Ҭырқәтәыла уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿы, аха зегьы иреиҳаны ҳдиаспора ахаҭарнакцәа ахьынхо Ҭырқәтәыла ауп. Амҩатәи аимадара армариара арҭ ашықәсқәа зегьы ишалацәажәогьы азҵаара аартны иаанхоит. Зҿлымҳара ду ҳџьынџьуаа иаадырԥшуа Аԥсны уи еицырдыруа усуп. Насгьы хьаасгьы ирымоу акызаҵәык аҳәара хәыҷык ицәгьахеит, иаартны иуҳәозар, амҩа ацара-аара. Убри азҵаара ианакәызаалакгьы ицәырҵуеит абри амшын абаӷәаза, рқьабз еиқәырханы, рчыс инаркны зегьы, хымԥады, арахь Аԥсны даара иазҿлымҳауп. Ҳдиаспореи ҳареи иҳабжьоу аимадарақәа ҳарӷәӷәалароуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Сгәы иаанагон, абыржәы аемоциа аҭан шәышцәажәоз еиԥш ус иҟалоит ҳәа, ус егьаҟалеит, избан акәзар, ҳәара аҭахума, уа уцаны, лабҿаба, уашьцәа баны, ҳҭоурых здыруа уаҩы игәы инамырхьыр ауӡом ус иҟалаз, аха ҳаԥхьаҟа амҩақәа ҳрықәлароуп, ииашоу мҩоуп. Абри апроцессқәа абрахь ихынҳәуа, уи мариаӡам, уи аамҭагьы аҭахуп, уи иаҭаху иҵегь рацәоуп, аамҭа мацара акәӡам, аха убри амҩа ҳақәлартә ҳәа убыс аҭагылазаашьа ҟаҳамҵарада ԥсыхәа ҳамаӡам. Избан акәзар, уи ииашоу мҩоуп, уи ҳара ҳажәлар аинтерес зыхьчо мҩоуп, убри аҟынтәи уи амҩа ҳақәлоит, ҳәара аҭахума. Иҟаҵоугь маҷӡам акыр шықәса рыҩнуҵҟала, аха са ишызбо ала, иаҭахуп ари апроблема еиҳау аимпульс, амҽхак дузароуп иҵегьы. Уи нас иахьа аекономика иҳамоу алшара усҵәҟьа иҟам ишаҭаху еиԥш, аха шаҿа-шаҿала уажәы ҳаирбаӷәаза ҟалар, уигьы армариара ауеит, егьи мшынла аимадара, уигь ҳаиааиуеит, уи акы аԥырхагахоит. Уажәы иҳаӡбараны ҳаҟан, аха уажәы иаҳа иаԥырхагахаз абра аибашьра ицоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Ариза аусқәа еиҿаҳкаалап ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҳаимадарақәа ҳарӷәӷәарап. Аҳәынҭқар иҳасабала сахаҵгылоит, исылшо, иҳалшо ахәыҷы ари аус иагҳархом ҳәа убас сгәы иаанагоит. Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәыла рыҟазаара иалагӡаны акыр аиԥыларақәа мҩаԥысит, урҭ рыбжьара Омар Беигәа иҷкәыни дареи реиԥылара. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа рымш рыдиныҳәалеит Андреи Кудимови Аԥсны иҟоу Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа АРУАИ. Аҭоурых иадыруеит имаҷымкәа аҿырԥштәқәа змаҵзуратә уалԥшьа иазиашоу аҳәаахьчаҩцәа агәаӷьреи афырхаҵареи анаадырԥшуаз. Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа аусзуҩцәеи Аԥснытәи рколлегацәеи рҽеимаданы ҳреспублика ашәарҭадареи аҭынчреи рыхьчоит ҳәа азгәаҭоуп Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гагратәи Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭақәа дырҭааит. Иара еиликаауан дара акурорттә сезон аамҭазы русура шеиҿкаау. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәсазы 2000-ҩык атуристцәа инареиҳаны шрыдҵаалаз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан 1000-ҩык ахәыҷқәа. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Индира Арсалиа аминистр изеиҭалҳәеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишырҿу араионтә биуџьет ахарџьала. Иазгәалҭеит 2023 шықәса рзы 60 000-ҩык инареиҳаны ахәышәтәырҭа ишадҵаалаз, дара рахьтә 12 000-ҩык атәым ҳәынҭқаррақәа ртәылауаа шракәыз. Пицундатәи ақалақьтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Савели Серетиди излазгәеиҭаз ала, иҳаҩсыз ашықәсазы ари ахәышәтәырҭа ашҟа инеит 22 000-ҩык ауааԥсыра, дара рахьтә 40% атуристцәа ракәын. Аминистр амедицинатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит ахәшәқәа рыла ишеиқәыршәу азы аҳасабырбақәа аздырхиарц. Галтәи араионтә ӡбарҭаҟны аҩныҵҟатәи аусқәа рраионтә ҟәша аусзуҩцәа Альберт Зарақәуеи Вианор Аԥшьлааи ршьаус ахәаԥшра хыркәшоуп ҳәа аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура хада асаит. Дара Витали Карбаиа азин рымаӡамкәа дырбаандаҩит, иганахьала рнапы шьҭырхит ҳәа ахара рыдрыԥхьаӡалон. Аӡбаҩцәа амилициа аусзуҩцәа ҩыџьагьы ахара рыҵӡам ҳәа ақәҵара рыдкылан аҳәынҭқарра 50 000 мааҭ ахараԥса азыршәарц. Аӡбамҭаҿы убасгьы иазгәаҭоуп шықәсык амаҵзуратә ҭыԥқәа раанкылара азин шрымам. Зарақәуеи Аԥшьлааи аӡбарҭа азал аҟнытә рхы иақәиҭтәын. Аҟәатәи амуниципалтә наплакы аӡыршьҭра излаанацҳауа ала, лаҵарамза 29 рзы аҳабла ҿыци Ешба имҩадуи Ажәытә ҳаблеи Колоси рраионқәа рҟны аҵх агәы инаркны, 20 сааҭынӡа аӡы ҟалаӡом аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥырго инарымадан. Аушьҭра гәаҭаратә ҭыԥ Мысратәи аҟны иҟоу амилициа ашьаусԥшаара гәыԥ аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар. Ари афакт азы Очамчыра араион аҟны инхо ауаҩы ареспублика ашьаустә закәан еидгыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Очамчыра ақалақь аҟны инхоз 1988 шықәса рзы ииз Ҭарба Витали Ҭамаз-иԥа ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Зыӡбахә ҳәоу иеимдараан аушьҭра гәаҭаратә ҭыԥ Мысратәи аҟны иҟоу амилициа ашьаусԥшаара гәыԥ аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон згәылаԥсаз аполиетилентә еилаҳәара. Иԥшааз закәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Атәылауаҩ Ҭарба аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵ аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Еицырдыруа аԥсуа аурыс шәҟәыҩҩы Фазиль Искандер иҩымҭақәа адунеитә литература акыр идырбеиеит. Дара рфилософиатә хшыҩҵак адагьы иудырбоит аԥсуаа рыбзазара акәамаҵамақәа. Фазиль Абдул-иԥа ирҿиамҭақәа ргәаладыршәеит Иван Папасқьыр ихьыӡ зху амилаҭ библиотекаҿы, уи иалахәын Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь иацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Фазиль Искандер диижьҭеи 95 шықәса аҵра инамаданы Аԥсны имҩаԥысуеит уи игәалашәара иазку еиуеиԥшым аиԥыларақәеи ахәылԥазқәеи. Убас Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҟны еиҿкаан Фазиль Искандер итекстқәа рыԥхьара. Аҟәатәи аҩбатәи, ахԥатәи абжьаратә школқәа рҵаҩцәа иаздырхиеит аинтерес зцу апрограмма. Фазиль Искандер иҩымҭа «Чык ихәыҷра» аҟынтә ацыԥҵәахақәа ықәдыргылеит, ирыԥхьеит апоет, ашәҟәыҩҩы иажәеинраалақәа. У меня две прелестные кошечки, Ананацци и Апапацци. Персидские? Не, наши, советские. Чик! Конечно, персидские. Так вот, в тот незабываемый день был приём. Он, принц, посадил меня в машину и катал меня по всему городу. Это было бесподобно. Фазиль Абдул-иԥа Искандер Аԥсны иазышәо ҳәа урыс шәҟәыҩҩуп ҳәа ихы иԥхьаӡон. Арҿиаҩы икалам иҵыҵыз аусумҭақәа ирныԥшуеит Аԥсни аԥсуааи рахь имаз абзиабара. Еицырдыруа иусумҭақәа урысшәала ишыҩугьы, урҭ ҳмилаҭтә ҷыдарақәа рыла игәылҭәаауп. «Сандро Чагьамтәи», «Чык ихәыҷра», «Софичка» уҳәа Искандер иҩымҭақәа егьа аамҭа царгьы рҵакы рцәыӡӡом. Узыргәырӷьаша, ашкол хәыҷқәа акыр азҿлымҳара аадырԥшуеит Фазиль Абдул-иԥа ирҿиамҭақәа рахь. Мне очень понравилось стихотворение «Детство» Фазиля Искандера, но я рассказываю стихотворение его же «Совесть». Очень, очень хорошее стихотворение. И чем мне нравится Фазиль Искандер, он описывает всё, он всё своё детство описал. Он учился в нашей школе в третьей, ну, он замечательный писатель. Знаю два стиха про Фазиля Искандера. Нам рассказывали в школе, у нас был урок литературы про Фазиля Искандера. Мне понравилось очень сильно его детство, как он вообще писал стихи, его выражение речи, как он писал, допустим, литературные рассказы. Ну, мне он очень понравился. Мы гордимся им. Вся Абхазия знает про Фазиля Искандера, и мы очень сильно гордимся. Фазиль Искандер ирҿиара ҭынха хәы змаӡам малуп. Урҭ иргәылоу амаӡақәеи афилософиеи ахшыҩҵареи акымкәа абиԥарақәа зҿыԥшыша еимданы пату ақәҵаны иргаша ауп. Ҳара ирылаҳҳәеит иааины аԥхьаҩцәа ашәҟәы иаԥхьаларц егьырҭ. Но алҵшәа бзиахеит, иааины абонент ҳасабла ираҳҭон, иаԥхьан иааргон, уаԥхьама ҳәа азҵаара иҭаны, ааи, саԥхьеит ҳәа дҳашьҭӡомызт. Хәыҷык ҳагәылахаланы атекст иахьынӡеиликааз, уигьы еилкаара ҳҭахымзи, ашәҟәы игеит, даԥхьо, дамыԥхьо. Аԥхьара аныҟамла, ҳара избоит шаҟа ҳхьысҳан ахәыҷқәа ирызҳауа, ираҩсны ицоит аклассикатә текстқәа, ираҩсны ицоит ахҭыс дуӡӡақәа шәҟәыла иахьа, ну, ахыбраҿы иааҳамоу зегьы-зегьы. Абарҭ зегь рызнагара. Иара убри ахәыҷы убыс иаԥхьаз, ахы инаркны аҵыхәа дхәыҷу, дыӡӷабума, дыҷкәынума, иара игәаанагара иахьа ихҳаркәшо, убри атематикала, иара игәаанагара, дызыԥхьаз ара, иахьӡузеи, ажәабжь, дзыԥхьаз ароман, дзыԥхьаз ахҭысқәа роума. Аиаша шәасҳәап, ҳара иаабеит иахьа Фазил Абдул-иԥа дшеилыркааз, ишизааигәахаз. Апоет, ашәҟәыҩҩы, афилософ Фазиль Искандер исахьаркыратә дунеи акырӡа иҭбаауп. Иҩымҭақәа рҿы иуԥыло афырхацәа имариоу бызшәала ицәажәоит, дара иузааигәаӡоу ацәа рыҟәнуп. Аклассик илиршеит аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала рцәажәара. Аҵак ду змоу иаԥҵамҭақәа бызшәақәа жәпакы рышҟа еиҭаргахьеит. Аԥсны изызҳауа абиԥарақәа азҿлымҳара аҭаны аклассик ду иҩымҭақәа ирыԥхьоит, ашкол программаҟны иахысуеит. Алика Ҭарԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азтәразы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Ҿырԥшылатәи ҳауацәа акыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гагра иахьаҵанакуа, ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, анаҩс амш еилгоит. Пицунда ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа ҽынла 20, уахынла 17 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Афон Ҿыц аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 21, уахынла 17 градус рҟынӡа. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа. Тҟәарчал ҽынла 20, уахынла 16 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 21, уахынла 18 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 21, уахынла 15 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 20, уахынла 15 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 22, уахынла 17 градус рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп 3-5 метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 3 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 17 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.